Ӏэлъэ, ӀэфракӀэ, бжьэф. Сыт узыхуейр? Сыт пщӀэну узыхуейр? Мырат узыхуеяр? П. Пшынэ, бгырыпх, къэп. У. Унэ, ауан, бзу. Хэт езэшар? Ухэт уэ? Сыхэт сэ? Хэт сэ сызэпсалъэр? Б. Бабыщ. Абгъуэ. Къэб. Пщэхъу. Ӏэлъын. Ӏэпщэхъу. Тхьэгъу. Ӏы. Ӏэдэ. Ӏэнэ. Ӏэжьэ. Алэр. Аргъей. Бдзантӏэ. Блэ бдзэжьей. Бдзэ ӏэнэ. Хыбж. И. Иныжь. Жэщи махуи. Баринэ. НапщӀэ, набдзэ, нэку, нэбжьыц, нэкугъэ, накӀэ, напӀэ, нэщӀащэ. Гы. Гыныху. Адыгэш. Жыг. Уи махуэ фӏыуэ, Альбинэ. Уузыншэу, Данэ. Фи унэр дэнэ щыӏэ? Ди унэр Налшык дэтщ. Фэ фыфейр-щэ? Дэ ди унэр Кайсэри дэтщ. Фи унэр пэш дапщэ хъурэ? Пэшиплӏ. Фэ фыфейр дапщэ хъурэ? Дэ ди унэр пэших мэхъу. ЩӀым щыт унэ? Нтӏэ. Хади фиӏэ? Нтӏэ, диӏэщ. Хадэм хьэм и унэр итщ. Уей, сэ апхуэдэ гуфӀэгъуэ симыӀэ, фэтэрщ дэ дызыщӀэсыр. Дзы. Дзыгъуэ. Бадзэ. Гуэдз. Дахэ, дахэ дыдэ, ин, ин дыдэ, дахэ дыдэу итхащ. Пэж дыдэу жыпӀэмэ. Джы. Джанэ. Арджэн. Абдж. Цӏыху, цӏыху хуэдэу. Сабий, сабий хуэдэу. Ды. Дыгъэ, адакъэ, вынд. Сэ, сэркӏэ, уэ, уэркӏэ. Уэркӏэ Налшык дахэ? Сэркӏэ Нарт лэжьакӏуэшхуэщ. Гу, гуахъуэ, гуэгуш, бзэгу. Нэхъ ӏейращи, апхуэдэу жыпӏэмэ, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, абы къыхэкӏкӏэ, сэ ар зэрыслъагъумкӏэ. Адыгэ псалъэжь: Гупсыси псалъэ, зыплъыхьи тӏыс. Пхъэхуей, щиху, бзииху, екӏапцӏэ, щхъуэмчжыг, жыгей, псей, дзэл, шазэещэ, пхъэщабэ, уэздыгъей. Фэтэр, унащхьэ, пщӏантӏэ, блынджабэ, пырхъуэ, пэш. Мыр сэ си щыуагъэщ, къысхуэбгъэгъуну согугъэ. ПцӀыуэ къыбгуремыӀуэ.